Tuzan lei caan ah hika a pulpit thiang ah amah thawngṭha bia chim kho dingin caanṭha a ka petu kan biakmi Pathian cungah pakhatnak ah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha chim ka duhmi si. Pahnihnak ah caanṭha ka petu kan pastor le pulpit committee dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei. A pathumnak ah tuni caan ah a biakinn thiang ah rak phan khomi zumtu u le nau, nu le pa nan dihlak fale cungah lunglawmhnak ka ngei timi kha lunglawmhnak vun chim ta ka duhmi si. Tuzan lei caan ah kan zapi tein ruahṭi dingah Baibal cacang kaa thimmi cu Thawngṭha Luka dal 12 35 in 40 tiang a si lai. Project ṭha kha nan rak kah khawh lai maw zaangfah te? Bible cang kaa thimmi khi cu keimah nih ka von rel ko lai. Thawngṭha Luka dal 12 35nak. Zei thil paoh tlung ai kun tiin nan taisawm kha fek tein i sawmh le nan mei-inn kha i van in ralring tein um u. 37nak. An bawipa nih inn a phak tikah i hlau le ralring tein a rak ummi a sal hna caah cun lunglawmh awk a va si dah. Cun pahnihnak ah rel ṭhan ka duhmi cu Thawngṭha Luka ṭhiamṭhiam cang 21nak 34 34 in 36 tiang. I ralring tuah u, zu din sa ei le khuasak tintuk harnak lawng kha ruat hlah u. Cu ti nan si ahcun cu ni nih cun ruah lo pi ah rap bantukin an foih sual hna lai. Zeicahtiah cu ni cu vawleicung i a ummi vialte hna caah a tlung dingmi a si. Hi a tlung hnga dingmi thil vialte hi him tein chuaklak in nan tan khawh nakhnga, thazaang nan ngeih nakhnga le mi Fapa hmaiah nan dir khawh nakhnga ralring tein um u law thla va cam zungzal u. Ralring tein um u law thla va cam zungzal u. Nihin ah a tlangtar ka duhmi cu bulletin zong ah khan a rak lang cang i kan Bawipa Jesuh Khrih ton dingah timhcia le ralring tein um peng u sih timi kha tlangtar ah ka chiahmi si. Khattelei kan chim si ahcun kan thlarau caah ready tein um kan herh. Silole kan thlarau caah ralring te le timhcia timhcia peng in um kan herh timi kha peng kha zei ruangah ka thlak si ahcun a voikhat ca lawng kha si loin a zungzal a zungzal in um peng kan herh timi kha ka duh caah khan ka vun benhnak si. I zei thil paoh tuah ding le hmun si zongah phak ding kan i tinhmi thil pakhat um si ahcun kanmah lei in timhtuahnak kha a hau ve. I cu kan i tinhmi sianginn kaimi nih pakhat khat degree hmuh ding kan i timh a si ah asilole rian a ṭuanmi zong nih pakhat khat hmuh kan i position si zong ah khin hmuh kan i timh a si ahcun kha kan i tinhmi position le hmun kha kan phaknak ding caah khan kanmah lei in i timhtuahnak kha a hau ve. Cu kan i timhtuah lo si ahcun kan i tinhmi hmun le kan duhmi thil kha kan phan kho lai lo timi kha fiang tein a langmi si. I cu nakin a biapi deuhmi nang le kei zumtu hna nih kan i tinhmi cu zei a si ti ahcun hi vawlei kan nunnak le hi vawlei cung i kan hmuhmi. thil le ri chaw le va kan nunnak hi zeitik hmanh ah kan i tinhmi zungzal in kan i tinhmi a si bal lo. Kan i tinhmi zei a si tiah cun vancung ah zungzal in a kan dawtu, a kan sertu kan Pa sinah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih sinah ni ni khat ah kan phan te lai i cu kan phanh te tikah cun amah he kan i ton kan i tong te lai i cu kan i ton tikah cun amah he umṭi ding kha nang le kei zumtu nih zungzal in zungzal amah pawng ah a pennak ram ah um ding kha a zungzal i kan i tinhmi cu si. Cu kan i tinhmi kan hmuitinh cu kan i tinhmi cu kan phak khawhnak ding caah hin atu caan pumsa in kan nun lio Pathian nih a velngeihnak caan ṭha caan sunglawi vawlei ah a kan chiah lio hi timhtuahnak caan a kan pek caan cu si. I ralrin caan, timhtuah caan, i hlau caan cu nihin hi a si. Vawlei i kan nun lio hi a si. Hi hi chungah nang le kei nih tah zeitindah kan i timtuah lai timi kha nihin ni caan ah hin chim ka duhmi si. I pakhatnak ah kan lungthin in timhtuah peng kan herh timi kha chim ka duhmi si. Silole kanmah pumpak kan lungthin tein kan lungthin kan i thlek a hau timi kha chim ka duhmi si. Thawngṭha Luka 15 17 kan zoh si ahcun fapa tlau pa tuanbia kha kan hmuh. I fapa tlau pa nih cun a pa sin in a hmuh dingmi ro vialte ngeihchiah chawva vialte kha a hal i a duhnak ram lamhlapi ah khin a va kal i cuka ah khan a tangka vialte kha a va sawksam dih cikcek hnu ah khan hi ka nun dan le hi ka tangka hman dan hi a hmaan ti lo timi kha amah tein aa theih. Vok rawl peknak kuang pawng i zeihmanh ngei ti loin a ṭhut tikah khan aw ka nun dan le ka thil tuahmi ka hmuh ka tawnmi hi a hmaan ti lo hi ta. Cucaah cun ka palh cang, ka sual cang timi kha amah tein a lung aa thlek, amah tein a lung aa fim i cu hnu ah khan aw ka tho lai i ka pa sinah ka kir ṭhan lai i ka pa kei cu ka sual tuk cang tiah ngaihthiam ka va hal lai. Na fa si awk hmanh hi ka tlak ti lo, na sinum pakhat bantukin rak ka cohlang ko tiah ka ti lai timi kha amah tein a lung aa thlek i amah tein a lung aa fim i zei ruangah tiah cun a dirhmun kha a sining kha thil a tawnmi a tuahmi a nundan kha ka hman ti lo a hman ti lo timi kha kha a nundan a hmuhmi chung khan cui a thlai i amah tein cui a thlai i cu hnu ah cun a pa sinah a kir ṭhan timi kha kan hmuhmi si. Cu a lungthin chungah rian a ṭuantu cu Thiang Thlarau Pathian umpinak Thiang Thlarau a si ko lai. I, i chim ka duhmi cu amah nifatin te kan nunnak ah hin cu fapa tlau bantukin nifatin te kan hmuh kan tonmi le kanmah pumpak kan nundan hrimhrim kha atu ka nundan hi a hmaan ma hmaan lo, a dik ma dik lo timi kha nang le kei zong nih hin nifatin te kan hmuh kan tonmi in cuai a thlai kho ding, a hneksak kho ding, kanmah lung i thlek kho ding kha Bawipa nih kan lungthin chungah fimnak a kan pekmi kha hmang in kanmah tein lungthlek i lung i thleknak kan lungthin in timhtuahnak pa sinah kirnak lungthin kha kan ngeih a herh timi kha hi tuanbia nih a kan hmuhsakmi cu a si. Cun Rom a ngan pariat a hme paruk ah kan hmuhmi cu zei a si ti ahcun nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phi chuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phi chuak cu nunnak le daihnak a si timi kha kan hmuhmi si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin kan lungthin hi kan vawlei sining, kan mihring sining nih a kan uk si ahcun a phi a chuak dingmi cu thihnak kha kan pumsa cu kan pumsa zong a thi lai, kan thlarau zong a thi lai timi kha Rom pariat paruk ah fiang tein a kan cawnpiakmi cu si. Sihmanhsehlaw thlarau nih kan lungthin kha a uk a si ahcun a phi chuak cu nunnak le daihnak kha a si timi kha a kan cawnpiakmi si. I cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin kan lungthin hi thlarau nih maw a kan uk silole pumsa nih maw a kan uk timi kha kan nunnak ah hin kan kanmah le kanmah kha kan i check a hau. Kan fale nih hla an rem bantukin ahohmanh hi vawlei cung ah hin a duh a tlingmi kan um lo ee timi kha an remhmi si. Cucaah cun vawlei pumsa, vawlei chaw le va, vawlei sining nih a kan uk si ahcun kan pumsa he kan thlarau he a phi a chuak ding cu thihnak kha kan hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau nih cun thlarau nih kan lungthin uk si ahcun nunnak le daihnak kha kan hmuh lai timi kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun cu daihnak nunnak cu nifatin te kan nunnak ah kan lungthin hi thlarau nih a kan uk. Cunglei in a rami Pathian Thiang Thlarau umpinak um thlarau nih a kan kan lungthin hi a uk le a sersiam a hau timi kha kan hmuhmi si. I thawngṭha Luka 21:34 kan rel a si ahcun zudin saeinak le khuasak tintuk harnak lawng kha ruat hlah u a ti. Sihmanhsehlaw cu Ni khat ahcun harnak nih hopoh kha vawleicung mi vialte kha thihnak nih hopoh kha an ton te ko hna lai. Cu cu nan tan khawh nakhnga le thazaang nan ngeih khawh nakhnga le Pathian khamhtu Bawi Jesuh Khrih hmai ah nan dir khawh nakhnga thla cam zungzal u, thla va cam u, thla va cam zungzal u timi kha Luka thawngṭha 21:34 ah a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun vawleicung kan kan nun lio ah hin kan lungthin in kan thluak in kan ruahmi hi vawleicung khuasak tintuknak le ei le din men thilpuan men hi vawleicung i kan hmuhmi nih a kan uk a si ahcun cucu chungin luatnak le teinak kan hmuh khawh nakhnga thazaang kan hmuh khawh nakhnga kan Bawipa Jesuh Khrih sinah thlacam in bawmh hal in nang le kei nih cucu teinak cu a Thiang Thlarau in a kan pek ko lai timi kha hika ah hin kan hmuhmi si. Cun pahnihnak ah kan caan in i timhtuah peng kan hau timi kha a si. Zeitindah kan di timhtuah lai tiah cun kan caan sunglawi Bawipa nih atu caan a kan pekmi hi amah caah kan thlarau caah i timhtuah peng kan hau timi kha pahnihnak ah chim ka duhmi si. Filipi pahnih 15 kan zoh si ahcun hrokhrawlnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u timi kha Filipi pahnih 15 ah a kan cawnpiakmi si. Thawngṭha Luka 16 19 in 31 kan zoh si ahcun mirumpa le Lazaras bianabia kha Jesuh nih a chimmi kha kan hmuhmi si. Mirumpa cu vawlei a nun lio ah duhdim tein a nung. Nifatin te thilpuan ṭhaṭha thil man sung in aa thuamh, ei thawthaw a ei. Sihmanhsehlaw Lazaras cu sifak te le ei awk ngei rawlṭam in a um i hma nih a tlunh i a hma kha tho nih an rak tlanh tawn timi kha kan hmuhmi si. Lazarus cu ka paw khim deuh seh, ka paw a khim a ṭammi hi ka khim deuh hnga maw tiah mirumpa cabuai in a tlami rawl ṭilṭawt te kha char ding ah khan an rak hruai tawn i a kutka pawng te ah khan a rak um tawn timi kha kan hmuhmi si. I cu tikah nikhat cu Lazarus cu a thi i vancungmi nih an rak dawn i Abraham umnak hmun thiang Pathian hmun thiang ah an kalpi i lunglawm tein a um i cun mirumpa zong cu a thi ve i zungzal hremhmun harnak ah a phan timi kha kan hmuhmi si. Cu tikah mirum pa nih a timi cu ka pa Abraham ka ti a hal tuk i Lazarus kha rak ka chimpiak law tidor khat tein rak ka thla sehlaw ka dang a carmi hi ka dang a carnak ah hin tidor khat tein rak ka thla sehlaw timi kha rak ka chimpiak tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih a timi cu hi nangmah le keimah nang nangmah le kanmah kar ah hin hor thukpi um i kal i tawn khawh a si lo. Ahohmanh nangmah umnak zongah hika um ciami kanmah sinah ummi zong nih nangmah umnak kan kal kho ti lo. Nangmah sin ummi zong nih kanmah sinah an ra kho ti lo. Cucaah cun tidor khatte zong an pe kho lai lo ee tiah a ti. Cu tikah mirum pa cu mirum pa nih a ti ṭhanmi cu zei si tiah cun ve inn lei ah khan unau panga ka ngei hna i kha ka unau kha keimah bantukin harnak an phanh nakhnga lo va tlung sehlaw ka unau pawl kha va cawnpiak hna sehlaw timi kha a ti ṭhan. Cu tikah an timi cu zei si ti ahcun vawlei na nun lio ah khan nang cu thil ṭha tampi pek na rak si ko. Asinain vawlei na nun lio ah khan thil ṭha thil ṭha tampi hman ding pek na rak si ko. Asinain vawlei ah khan nuam tein na rak hmang i ani Lazarus cu i vawlei ah khin harsa tein a rak um. I vawlei na nun lio ah khan vawlei ah khan cawnpiaktu profet le Moses nawlbia zulh ding zong kha kan chiahpiak ko hna. Cu a rak zul lomi hna cu hika i thihnak in nunnak ah a tho ciami zong nih khan va kal in an va cawnpiak tik hna zongah khan an ngai hlei lai lo timi kha an timi si. Cu nih zeidah a kan hmuhsakmi si ti ahcun nang le kei zong hi nihin ni kan pumsa in kan nun lio caan te ah hin mirum pa bantukin thil ṭha tampi pek kan si ve ko. Kan kut chungah thil ṭha tuah khawhnak, midang caah thil ṭha tuah khawhnak tampi chance kan ngei ve ko. Hi chance kan ngei lio te ah hin zeihmanh rel loin kanmah ca lawng kan i ruah i kan pong ah a ummi sifakmi le ṭamharmi hna zong bawmh loin kan um sile kan pumsa ca lawng kan i ruah i kan thlarau ca kan ruah lo a si ahcun ni ni khat ah kan pumsa a dongh te tikah cun kan pumsa caan a dih tikah cun Mission rian zong kan ṭuan kho ti lo, kan kan ṭuan kho ti lai lo. Kan unau, kan sia a herhmi hna, kan khuami, kan khua, kan peng le kan ram kan si ah ka te ah khan thawngṭha bia va va chim hna in va cawnpiak hna in va bawmh hna ding rian ṭuan ka duh kan ti zongah khan a caan kan ngei ti lai lo. Cucaah cun nihin ni kan nun lio kan pumsa in vawlei Bawipa nih nunnak caan a kan pek lio caan ah hin mission rian ṭuan kan duh zongah kan pawngkam i bawmh a herhmi kan bawmh ding le rian ṭuan ding kan ngeihmi zong hi nihin ni caan ah hin Bawipa nih ṭuannak caan a kan pek lio caan a si. Cun pastor hna le cawnpiaktu hna le Bible ca nih a kan cawnpiakmi zong hi ṭha tein kan ngaih i kan zulh ding kha atu hi kan caan hi a si. I atu lio i an kan cawnpiakmi le Bible i kan hmuhmi kan ngaih duh lo i kan theih duh lo kan i lak duh lo a si ahcun thihnak in a thomi vancungmi zong kha hohmanh an ra lai lo. An rat zongah an kan cawnpiak zongah nang le kei kan caah khan san a tlai lai lo timi kha hi tuanbia nih a kan hmuhsakmi cu a si. Cucaah cun nihin i kan caan hi Galati paruk pahra ahcun cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u si law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u si timi kha Galati paruk pahra ah fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cun atu caan hi kan caan ṭha kan ngeih lio te si i mi cung a si zongah kanmah ca a si zongah chiatnak si loin ṭhatnak kha tuah i zuam u si law timi kha chim ka duhmi si. Pathumnak ahcun kan ngeihchiah chawva in timhtuah peng kan herh timi kha chim ka duhmi si. Thawngṭha Luka hlei riat 22 bi kan bi ah kan rel si ahcun Judah mirum pa le Bawi Jesuh Khrih bia an i ruahnak kha kan hmuhmi si. Zan kha cu mirum pa kha Jesuh sinah a ra i, Saya, vancung pennak co awkah zeidah ka tuah lai? a ti. Jesuh nih Moses nawlbia kha a relpiak. Cu tikah mirum pa nih a timi cu mah vialte cu ka tuah dih cang a ti. Jesuh nih pakhat te na bau. Na ngeihmi chaw vialte kha va zuar law misifak kha va ṭhen hna cun ra law rak ka zul timi kha a ti tikah khan mirum pa cu a ngeih a chia, a hmai a chia i a kir timi kha kan hmuhmi si. Cun Jesuh nih ti ṭhan cu vancung ah chawva na ngei lai tiah a ti. I a chimmi cu cu tikah mirum pa nih a chaw mirum a si tikah khan a chaw vialte va zuar dih i sifak va ṭhenh ding kha a ruat kho ti lo. Cucaah cun a ruat kho ti lo i hmaichia in a kir timi kha kan hmuhmi si. I nifatin te kan nunnak ah hin nang le kei zong Jesuh he i ton dingah vancung pennak luh kan i tim fawn i Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi kan suingun kan chawva vialte kan inn kan lo hna kan ngeihchiah vialte hi vancung pennak luhnak ding caah a kan dawntu a siang lomi vancung pennak nakin ngaihchiah a tlaihchan deuhmi maw kan si timi kha nang le kei zong nih kan i ralrin ding kha a biapi ngaimi si. Korin konhinak pariat 12 ah kan hmuhmi cu zei a si ti ahcun pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlan piak hna lai timi kha kan hmuhmi si. Pek duhnak lungthin kan ngeih a si ahcun kan ngeihmi chung te khan Bawipa nih a zoh lai i kan ngeih lomi chung in si loin kan ngeihmi chung te khan Bawipa nih a zoh lai i a kan cohlan piak lai timi kha kan hmuhmi si. I Korin kuat hnihnak pakua 11 in 15 ah kan hmuhmi zei si tiah cun zeitik caan paoh ah minun siang nan si khawh nakhnga Pathian nih cun a za in an rumter zungzal hna lai timi kha kan hmuhmi si. Zeitik caan paoh ah minun siang nan si ahcun zeitik caan paoh ah minun siang nan si khawh nakhnga a ti. Pathian nih cun a za in an rumter hna lai, an rumter zungzal hna lai a ti. Cucaah cun Pathian chaw kan pek tikah hin a caan te ah hin pek kha kan Bawipa nih a kan duhpiakmi a si timi kha hika ah kan hmuhmi si. A bik in cheuhra cheukhat cheuhra cheukhat kan pek tikah hin rian kan ṭuan i company ah ṭuanmi kan um cun inn in ṭuanmi kan um cun business mah private tein business a tuahmi kan um i company rian kan ṭuan tikah a cheukhat cu zarh khat ah voikhat lahkhah a chuahmi kan um cheukhat cu zarh hnih ah voikhat lahkhah a chuahmi kan um i Cheu, keimah ka hmuhmi, ka tawnmi in ka chimmi si. Cheukhat cu zarhkhat voikhat an chuah zong ah khan cheuhra cheukhat an pe lo. An i chiah, an i a ka chiah lai, thla khat a tlin tikah ka pek te lai an ti. I an chia, an chiah i thla khat a tlin tikah khan a sining tein an va pe maw pe lo timi cu anmah le Pathian nih an theih lai. I zan hi ah voi khat a pemi zong ah a chuakmi lahkhah a chuahmi zong nih khan zan hi ah kan lahkhah kan chuah caan te ah khan pek lo in thla khat a tlin tikah a voi hnih ka chuah tikah ka pek to ko lai an ti. Kan ti cheukhat cu kan chia i thla khat a tlin tikah khan a sining tein a pemi zong kan um lai. Cun a cheu bang in a pemi zong kan um lai. Thla khat thla khat a si ti ahcun a tam pah voi khat peknak in voi hnih pek ding ahcun a tam deuh cang lai. Cu tikah a siang lo ṭhanmi zong khi kan um lai. I a cheu bangmi, a fir bangmi zong khi kan um kho men. I sihmanhsehlaw cheu hra cheu khat timi cu la kha a kan chuah cangka te khan kan bank khong i a luh cangka te khan kanmah ca kha kan herhmi kan bill le kan duh herhmi innchungkhar ca kha ruat hmasa loin ka kan lahkhah te kha tuak in a pakhatnak bak ah cheuhra cheukhat kha kan ṭial hmasa ding si. Cheuhra cheukhat kha kan pek hmasa ding si. Cun lahkhah zarh khat ah voi khat kan chuah si ahcun kan zarh khat voi khat te bak in pung hman in kan pek ding si. Zan hi ah voi khat kan chuah si ahcun zan hi dan ah lahkhah kan lahkhah a luh fatin te kha lahkhah kan luh cangka te khan kan chuah cangka te khan Pathian chaw kha i chiah loin kan chuah cangka te khan cheuhra cheukhat le a dangdang pek ding vialte kha lunglawm tein siang tein kan pek lengmang ding kha a biapi mi si. I cucu pek loin a caan te ah pek loin kan um si ahcun cheukhat cu thla khat a rau kan pe lo, thla hnih a rau kan pe lo. Cucu kan pek lai kan timi zong kha kan siang ṭhan ti lo. Ah, makha vat kan khuasak hna i khan a rak dawh cang. Ma cu herh kan ti, inn bill le kan ti, motor bill le kan ti, insurance bill le kan ti, kan phone bill kan ti, kan fale ca kan ti, ka bill nih khan a rak dawh te khan kan pe lai kan timi zong kha aa zuk aa zuk i ai um ṭhan ko seh tutan cu a hmai thla kan pek te ko lai kan ti, hmai thla kan pek te ko lai kan ti, kan pe lai te lai kan ti. Cheukhat cu kum khat zong ah khan kan pe ti lo. Cu tikah khan Pathian chaw kha cheuhra cheukhat cu keimah sinah rak pu u a timi Malaki chung i keimah sinah um seh, kan hek sak u, thluachuah vanluhnak cu kan pek hna kan pek hna le pek hna lo a timi kha kan i sung dih cang. Pathian chaw kha kan fir cang. Cucaah cun a caan hrimhrim te kha kan chaw kha a caan te kan ngah caan te ah khan Pathian zong kha a caan te ah khan kan pek ding si. Nihin ah khan tangka zakhat kan in pek lai. Nihin pek maw na duh deuh? Hmaizarh pek rak kan ti hna seh law. Hmaizarh cu chim lo, thaizing. Nihin pek maw na duh? Thaizing rak kan ti hna seh law. Ho po nih thaizing kan ti bal lai lo. Nihin kan ti lai. Cu bantukin kan biakmi kan Pathian zong a caan ning tein kan hmuhmi kha a caan ning tein kan pek ding kha a biapi ngaimi si. Zei ruangah mah sui le ngun chawlva a kan petu cu kan biakmi kan Pathian cu pei a si cu. Nang le kei kan tuah khawhmi le kan ṭuan khawhmi, thazaang a kan pekmi, damnak a kan pekmi, cawlcang khawhnak a kan pek ruangah khan nang le kei nih a thluachuahnak sui le ngun chawlva zong kha kan dawnhmi a si caah khan a caan ning tein a caan te ah khan pek khawh ding kha a biapi ngaimi a si timi kha hika zawn ah hin chim ka duhmi a si. Deuteronomy paruk panga ah kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian cu na lung vialte, na ruahnak vialte le na ṭhawnnak vialte in na dawt lai timi kha kan hmuhmi si. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian hi a cheu bang lawng si loin kan lungthin dihlak, kan ruahnak, kan fimnak dihlak le kan ṭhawnnak, kan thazaang a dihlak, kan chawva kan ngeihchiah a dihlak in dawt dawt ding kha a kan cawnpiakmi si. Cu zeicah tiah cun amah nih a kan sermi kan si, amah nih a kan dawt hmasami kan si, a kut chuakmi kan si. I cucaah cun Cu kan biakmi kan Pathian cu a cheu bang in dawt ding a si lo, a cheu bang in biak ding a si lo timi kha hika hmun ah fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Thawngṭha Luka 12 33 34 kan rel si ahcun vancung ah nan ro kha khong hna u, nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai timi kha kan hmuhmi si. Cucaah cun u le nau hna, hi vawlei cung kan nunnak hi caan tawi te lawng a si lai. A hmun lai lo, a hmun ding cu kan thlarau ca a si. A hmun ding cu Bawipa nih a kan timhpiakmi amah pennak vancung pennak chungah umṭi ding, luhṭi ding ah khan a kan timhtuah piakmi a si. Cu hmun ah cun nang le kei zong hi phak ding ah aa timmi lawng te kan si, aa ruahchanmi kan si. Cu kan i ruahchannak kan tu i kan nunnak kan nun lio te caan kan ngeih lio caan ah hin kan lungthin in siseh, kan caan in siseh, a kan pekmi sui le ngun chaw le va tangka in siseh, Bawipa caah kan ngeihmi, kan ngeihchiahmi, kan chawva dih kan hmuhmi hi amah caah siang tein kan pek ding kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun kanmah nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo, kan nunnak hi a kan hlanhmi si kanmah ta si lo. Cucaah thawngṭha Luk chungah kan rel bantukin kan Bawipa 12 chungah khan kan rel bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih cu zeitik a rat lai kha kan hngal lo. Cu khattale kan chim si ahcun nang le kei kan nunnak zong hi zeitik ah a dongh lai ti kha hohmanh nih kan hngal lo. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih cu mifir bantukin a ra lai i kan i timh lo can pi ah khan kan i ruah lo can pi ah khan kan nunnak zong a dih kho cun silole kan Bawipa zong a ra kho. Cu tikah amah he kan i tawnnak, kan i tawnnak, kan i tawn ding ah nang le kei nih hin hi vawlei kan nun lio ah hin timhcia te le ralring te le i hlau bu tein voikhat lawng si lo, voihnih lawng si lo, amah he kan i ton hlan tiang ralring tein um peng ding le ralring tein ready tein zan ṭim a rat zong ah siseh, zan ṭim hnu i a rat hnu zong ah siseh, Bawipa he nupi ṭhitu pa he aa tongmi timhcia tein a rak ummi hna sal hna cu timhcia tein an um kha an bawipa nih a rak hmuh hna tikah an caah zeitluk lunglawmh awk dah a va si tiah thawngṭha Luka chungah kan hmuh bantukin nang le kei zong nih nihin ni caan ah hin kan Bawipa he i ton dingah kan thlarau caah timhcia te le ralring tein um zungzal u si timi kha nihin ni caan ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.